akomeye kinyuma boss cyangwa muhemukira nukwemera kuba akazi kiwawe wakusinye hamba uri intwari atazi no kubona abakobwa beza wagira ngo barakiroze nabwe ngibifite ubwo dukenyuka kubona umugabo wanje abakorera sinkeneye ku mugabo w'iwanje sinkeneye bamugore nimba ari ibyo imana nirenga Fred Salut Edward Fred umugenzi wacu twigana kandi twigana cyane kandi twara abagenzi cyane bacyane Kubera Fred yagiye mu cyumba cya papa namubonye avuyeyo umutima wanjye niwe guhema kwanje niwe nafsi hanje ngurira bela bujya wowe urarinda utagira inkowe urarinda utagira inkowe umugore utiyubaha Imana yaraguhezagiye guha amafaranga ibintu byose umugabo ari kuri Imana ya ari abadamu bareba uko badafise indero batiyubaha ivoka ry'imbwa ikoroka rihiye kamenyero kishi wari kayiraza ku mutima sanze ari urusaku rwawe ndajyambye yuko ari wowe wamwirondereye ari wowe wamwihigiye kandi ndabifise ko amakinga kubera yuko nawe wewe ntushaka kubivuga kubera udashaka kubimenya niyo mvuga ari twera ameze ashano wakuzimu utamvuyeko ngo ushingukeho ndakwishituye nk'uko bishitura igihe umugabo w'imbwa imbwa mujongo